Aceh sagoe adoe nanggroe indatu, jithée meusyeuhu maju yoh awai masa. Beumeuwoe lom Aceh nyoe udeb lam makmu, nyan kheueh nawaitu geutanyoe hai syedara. Cit rot doa nyang peutroh lagée nawaitu, bék na lé ragu geutanyoe wahé bansa. 60 thon leubeh Aceh Parnas nyang atu, pat nyang ka leubeh nyang ka geutanyoe rasa. Ngon nawari peugöt prang di dalam nanggroe, nyang akhé dudoe damé di Finlandia. Tateumeung kheueh 10 thon leubeh mat nanggroe, neupeunyum keudroe kiban beda neurasa. Sigohlom preh tan wah bayeue dalam nanggroe, dari SD, SMP sampai SMA, barô siat gubernur tan lé geutanyoe. Jinoe SMA payah lom uang muka. Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah, peureuté Aceh neubri beumeunang. Keu mandum-mandum. Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah, peureuté Aceh neubri beumeunang. BPJS provinsi gob payah bayeue, nanggroe tanyoe BPJS. Mungkin na rakan-rakan geutanyoe mandum Rimbo na pernah ikut. Tapi nibak kali nyoe, bu mantong Gunong 17 Bali Gunong, teutap datang dia peugah dalam rangka kepentingan bangsa Aceh. Nyoe beureuteupeu. Bèk jipike lé gob, sang-sang tanyoe na kompak lé. Tapi uroe nyoe, teusalan keudroe nyoe. Nyoe bak singkong dara lé. Ka troh teuka keunoe. Nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. 5 thôn nyang ka likot. Cukup rugoe dara lé Teungku Chik di Piah Bakong uroe nyoe. Tapi adak jih kali peue nyoe. Nyoe bèk lé neuabaikan dalam buet nyoe demi keupeuntingan bansa Aceh. Ubena lam dalam daerah lé. Nyoe peubuet nyoe kon keu gam daerah lé mandum. Nyang peubuet nyoe demi rakyat Aceh. Beukompak segala hal, peue mantong nyang tanyoe keureuja nyoe. Beukompak. Bèk na rasa beusalah gob, bèk na rasa salah ngon. Jadi mandum-mandum nyoe meunyoe sidroe nyoe hai harus beuramé, apalagi lagèe nyoe cukup that ramé tanyoe. Beukompak tanyoe. Bèk peugah meunoe, peubuet meudeh, peugah meudeh, peubuet meunoe. Di gob cukup ya geutanyoe nan teumbu. Meunyoe kompak lagèe nyoe cukup ya. Nyoe beda teumpat uroe nyoe dan dalam majlis agoe uroe nyoe beuneudeungoe. Jadi uroe nyoe neupeubuet nyang beutôi-beutôi neupeubuet. Uroe nyoe beuneuteupeu. Kadang-kadang ka neuteupeue bèk neuteupeue bak ureueng droe nyoe. Contoh, geutanyoe lôn muprang, di aneuk lé ka iko. Tapi prang nyoe mantong, prang deungon politik, hanyalah Partai Aceh. Tapi uroe nyoe beuneuteupeu lé ureueng droe nyoe. Cukup that le ka partai lokal ibi inoe Partai Aceh nyoe teupeu. Jadi uroe nyoe deungon gara-gara meunan bèk lôn pakai lé uroe nyoe. Padub boh partai lokal ijok dijuai nyoe boh Partai Aceh uroe nyoe. Beureuteupeu macam jih na geutanyoe uroe nyoe. Tantang nyan tanyoe peureulèe teuma geutanyoe. Bèk neupike peujuangan tanyoe boh nyang kaleng-kaleng. Kon tanyoe mantong nyang na inan meunikmat. Mandum rakyat Aceh na nikmat uroe nyoe.